Tsib tug a kas ntawm tus tib neeg mob kaj siab npis. Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham qhia txog tsib tug a kas los tias tsib yam uas nws qhia tau tias peb tab tom muaj tus mob kaj siab npis ntawm no. Xws li tias yam thib ib ntawm no ces ua rau yus mi a kas pes qhaib, yog tias ua rau yus muaj tus a kas mob taub hau tej no. Rau tus a kas thib ob ua rau yus tus kheej daj daj los tus leem los tias ua rau yus cev nqaij daim tawv daj daj thiab yus lub qhov muag daj daj. Tus a kas thib peb los yog tias yam thib peb no yog ua rau mob mob ntawm yus sab qab plab ntawm no uas yog sab xis ntawm no yom. Yog tias koj yog ib tug uas mob mob ntawm koj sab qab plab sab xis los tias mob ntsia ntsia zoo li riam ntsia tej no ces yog koj muaj mob daim siab lawm no na. Yam thib plaub no ces yog ua rau yus tus kheej oj phias los tias ua rau yus nkees nkees qaug zog thiab rhuav zaub mov tej no. Mus rau yam thib tsib no ces yog ua rau yus tawm pob, uas yog cov pob, cov me nyuam pob uas ua ib thaij thaij liab liab tej ntawd, thiab ua rau yus tus kheej mob pob qij txha los tias pob qho tej no. Yog tias hnub no koj yog ib tug uas muaj cov a kas li kuv hais los no, ib ham ob tug a kas no ces txhais tau hais tias koj daim siab ntawd tab tom tis tus kaj siab npis ntawd lawm. Yog tias hnub no koj yog ib tug uas tab tom ntsib nrog rau tus kab mob siab npis ntawm no, es koj twb kho los tau ntau tus kua dej kua tshuaj lawm tab sis mas zoo tsis tu qab, qhia rau koj hais tias kuv paub txog tus kua dej kua tshuaj ntsuab uas twb yeej kho tau tus kab mob siab npis ntawm no zoo tau. Yog tias hnub no koj yog ib tug uas xav tau lossis xav paub txog tus tshuaj ntawm no, koj txhob ua siab deb, koj twb yeej hu ncaj nraim rau tus npawb xov tooj uas kuv muab tso rau ntawm no, txaus siab yuav qhia rau koj thiab muab tus tshuaj rau koj coj mus kho koj tus kaj siab npis ntawm no.